Hallelujah. Hallelujah. Caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian hmaisa min thiang thangṭha seh. Thawngṭha a ngaimi zumtu vialte hmunkip ramkip ummi hawikom dawt vialte hna Khrih a unau nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan dihlak cungah Bawipa sinah a rami thluachuah daihnak tlung ko seh. Amen. Tuzing ah Pathian bia kan i hrawmṭi awkah ka duhmi cu fim caan a za cang lo maw ti ka biatlang ah ka tar lai. Fim caan a za cang lo maw ti ka biatlang kan tar lai. Baibal Cathiang kan rel colh hna lai. Phungthluk bia a ngan pakhatnak. Phungthluk bia a ngan pakhatnak. Relnak pakul le pathumnak te ka van rel lai i lakkak lakkak khan a herhnak zawn tete ka van cuk lengmang lai mu. Kan chimhhrin hna nak kha nan ngaih ahcun ruahnak kha kan cheuh hna lai i ka bia kha kan cawnpiak hna lai. Sihmanhsehlaw kan kawh hna i ngaih nan duh lo, ka kut kha ka samh i ahohmanh nih zei ah nan ka rel lo. A tanglei ah a hme 32nak te kha ka von rel lai. Mah kha 23 le 32 karlak te kha nangmah tein Baibal rak kau le rak bih ṭhan ti law. Zeica 32nak ka rel lai. Zeicahtiah lungtlawm pawl cu anmah pialnak nih khan a thah hna i mihrut hna cu zei ruak khak loin an umnak nih khan a hrawh hna. Sihmanhsehlaw ka bia a ngaimi cu him tein an um lai i vanchiatnak zeihmanh ṭih loin zalong tein an um lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw lungtlawm pawl cu anmah pialnak nih khan a thah hna i mihrut hna cu zei ruak khak loin an umnak nih khan a hrawh hna. Sihmanhsehlaw ka bia ngaimi cu him tein an um lai i vanchiatnak zeihmanh ṭih loin zalong tein an um lai, tiah a ti. Efesa a ngan panganak relnak pahlei hnihnak in pahlei nga. Efesa a ngan pan nga relnak pahlei nga nak te khan ka vun rel ko lai tawi deuh tein relnak pahlei nga. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si ca caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si hlah u. Mihrut si ti hlah u. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tu hna kha tuah i zuam u. Mihrut si ti hlah u. Hebru cakuat a ngan pathum. Hebru cakuat a ngan pathumnak relnak pahlei nga nak kha ka von rel lai. Hebru cakuat a ngan pathum relnak pahlei nga kan rel hna lai. Cathiang nih a chimmi cu hihi a si. Nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun nan pupa hna nih Pathian an rak doh i an luk a rak ṭhawn bantuk khan lungṭhawng in um ti hlah u. Hlanlio nan pupa hna nih Pathian an rak doh an lung a ṭhawn bantuk khan lungṭhawng in um hlah u. A bia thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Dawtu kan Pathian Bawipa, kan i lawm tu zing caan a sunglawi tukmi caan sunglawi ah vawleicung hmunkip ramkip ummi hna theih awk tein na thawngṭha bia online in kan chim khawh ṭhan nangmah dawt vel ngeihnak a si. Tuzing ah Bawipa na hmaika kan dir, na bia kan chim cang lai. A theitu le ngaitu dihlak ca thluachuahnak si hram seh. Minung nih tlamtling in kan chim thiam hrimhrim lo. Thluachuah na pek lawnglawng ah a tlam a tling i a nungmi si. Na bia nung in thluachuah na pek cang ciami kha tuzing ah a theitu ngaitu pumpak nunnak cio ah a thar in thluachuah na kan pek ṭhan lai ca lawmhnak bia chim in Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Ole fim caan a za cang lo maw? Nihin ni ah hrut ṭung loin Wo ti vun au le mah min thei lo le mah thihnak le mah nunnak ding tiang a thei lomi tiang in hrut lo i fim te i lungfim te khuaruat kho te hngal kho te in Bawipa nih nunnak a kan pekmi hi nihin ni a sunglawi tuk ti kha kan vun theih hmasa dingah ka duh. Tuchun ni ah chiaṭha a ruat kho lomi tampi an um. Thawng a thei kho ti lomi zong tampi an um. A hmu kho ti lomi kan hawidawt minung tampi an um. Kan diariam bia si lo, kan zaang fak zei ti an ṭha lo. Tuchun ni ah nang na dam lio, na nun lio, na ṭhawng lio, khua na ruah khawh lio, a chia a ṭha na theih khawh, a thlum al na theih khawh, rawlṭam tihal na theih khawh lio ah hin na umnak hmun te kha ṭha tein ruat law, na ṭhutnak hmun kha i fiang law, na kalnak hmun kha i fiang law, kir a herhnak dirhmun i na dir a si si le kir cang law, fim a herh cang ko tinak i na theih si le fim tein Bawipa lei ah i mer cang hna usih. Nihin ni ah fim kan ti tikah na cawng lai, fimnak na cawng lai, theology na awng lai, secular na awng lai, degree sangsang na la lai, ca na thiam lai ti kha kan chim duhmi a muru a si hrimhrim lo. Nihin ni ah kan chim duhmi Bawipa nih mifim a timi, Pathian nih mifim a timi, Bawipa ṭih cu fimnak a si. Bawipa ṭihnak an hawlmi hna cu hruhnak lei an pan. Nihin ni ah Pathian ṭih cu fimnak hram a si. Dawtmi tuchun ni ah kan Pathian ṭih timi hi aw cakei ṭih le vom ṭih le sahrang ṭih le ral ṭih in Pathian i ṭih phung a si lo. Pathian a ṭihmi paohpaoh cu an zamtak ngam lo i Bawipa a ṭihmi paohpaoh nih Bawipa an fuh i Bawipa a ṭihmi paohpaoh nih Bawipa nih a huatmi kha an kaltak i a duh lo rian an ṭuan ngam lo. Cucu Pathian ṭih a um tuning cu si. Dawtmi nihin ni caan ah Bawipa a ṭihmi le Bawipa dawtnak aa fiangmi nih cun Bawipa lei ah an fui. Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh ti tu kha an kawl i Pathian thinlung hngalh an i zuam. Dawtmi tu chun caan ah caan dang tampi kan chim lai lo. Fim caan a za cang lo maw? Kan nunnak ah oh mi nih mihrut an kan ti mi mi mihrut kan ti mi bantuk holh thiam lo chia ṭha hngal lo mi a rawl ei ti din zong a hngal lo mi nipuan fenh ei thlen awk zong a hngal lo mi ti kholh ṭawl zong a hngal lo mi zei bantuk i duhnak duh lonak zong a hngal lo mi dirhmun ah kan va dir lo i nihin ni ah ruat ciahmah bu tein hruh a fawi te. Hngalh cuahmah bu tein hruh a fawite. Cucaah nin ni ah kan Bible ah hngalh cuahmah bu tein a hrut i a hruhnak bak ah a thi i a pa lung a fahtertu le a hruhnak hmun i thih si siang lo i aw zia hme ti i fim i lunghung fim i a pa sin i a kir ṭhanmi hna nun tein Pathian bia kan vun thlur tuah hnik lai. Aw sia cu a pakhatnak ah hruhnak lei a kal cuahmah i chimh zongah a duh lo i kir ko cang ti zongah a duh lo i kalnak lam ah dengteo bakin Jeremiah nih annih cu an hrut tuk le rangtum ral tuknak i a lut cukmak mi bantukin an hmai ah lulhin in an tli. Cawnpiak zong an hngal lo. Van i a zuangmi vaca le ṭhuro le vahui le langta hna nih cun anmah le an kai caan an hngalh, an kir caan te an hngal nain ka mi hna nih cun kei an ka hngal bak lo. Ka cawn cia le ka ken cia ka mi hna nih an ka hngalh lo lawng si loin a hngalh rimrim in an ka hngal duh lo i a dohtu nan ka doh. La nih a pu rawl peknak kuang a theih. Nihin ni ah Bawipa a kan dawtu pa nih ralrin a kan pekmi, a kan dawtu pa nih si hna seh ti a kan duh i fim a kan chimhmi, a kan dawtu pa nih um hna seh ti a kan tuahpiak i umnak ding hmun a kan tuahpiakmi te hi nihin ni ah a nawl ngai in aw hi tluk in maw Bawipa nih a ka dawt ti te kha nihin ni ah Bawipa lei ah i mer cang hna usih. Pathian nih an daw lo tiah vun kan ti hna seh law aho hmanh kan duh lai lo. Bawipa nih a ka dawt bak a timi lawngte kan si. Keimah hi dah hlah maw a ka dawt cem, keimah hi hlah maw ka ca ka ca Bawipa a ṭha cem a timi lawng te kan si dih lai tiah ka ruah. Bawipa ṭhatnak ai hammi lawng te kan si caah nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Bawipa nih hna kar a tenh bakmi kan si. Pathian nih a dawt bakmi kan si. Job nih seh, Salm caṭialtu nih siseh, Bawipa minung hi zeime kan si hna kan hna kar na kan tenh, hi tluk in kan zawn na kan ruah, na sermi ni ka le thlapa le arfi na kan zoh tikah minung hi tluk in kan hna kar na kan tenh hi ka khuaruah a har ko ti tiah kan an rak ti. Nihin ni ah Bawipa nih a kan dawt tuk. A si nihin ni ah Bawipa nih ruahnak a kan cheuh lengmang, ruahnak a kan cheuh lengmang. Cucaah cun kan Bible ah Biathlam a ngan pakhat pathum lei na zoh tikah ruahnak kan cheuh lai Laodicea Khrihfabu sinah ruahnak kan cheuh lai. Ka ruahnak rak ngai. Isaiah sinah ruahnak kan cheuhmi rak ngai u a ti. Dawtmi nihin ni ah ruahnak cheutu hna kan vun nei, fimchimtu hna kan vun nei. Silo maw? Cawnpiaktu hna kan nei, cawnpiaktu Thiang Thlarau, fimchimtu Thiang Thlarau, lamhruaitu Thiang Thlarau, kalnak ding le kal lonak ding a kan chimtu, tuah ding le tuah lo ding a kan chimtu, ni nih umnak ding le um lonak ding zong a kan chim i ralrin a kan pe lengmang tu Pathian Thiang Thlarau hruaitu kan nei. Dawtmi kan Pathian ka ni nih Pathian nih hruai khawhmi Bawipa hruainak a ngaimi si hram hna usih law a ngai lomi hna nun te kan vun zoh ta lai ṭih a nun zia kha kan Bible ah Samuel pahnihnak a ngan pahnih chung a hme 18 in a tang lei na rel tikah zeidah na hmuh lai tiah cun thihnak a dawi lengmang mi pa Asael na hmuh lai. Thihnak lengah thihnak lei a kal lengmang mi, thihnak a dawi lengmang mi, kir ko cang law ti zong i a duh lomi Asael kha na hmuh lai. I ne nih an tuan beram in tampin kan chim lai lo i Asael cu David ralkap chung i unau rual pathum hna i an pakhat si. David ralkap pawl le Zeruiah fale hna lak in mi pakhat a si le a si le Saul ralkap hna lak in Abner nih a hruaimi hna minung kha hmunkhat ah Gibeon ah an i tong i Gibeon tiva ah an i ton tikah cuka cun David ralkap lei in minung 12, Saul ralkap lei in 12, Zeruiah fale hna lakin 12, Saul ralkap an hruaimi lakin 12 an vun i tong i kha inn te tiam hna usih an ti ti chungah an i that dih, raldohnak nganpi a phan. Abner cu ral ka sung ti a theih caah a zaam. Ral ka sung cang ti a theih caah Abner cu a zaam. Mah cu ral a sung cangmi cu Asael nih a hriamnam lak duh a dawi. Dawtmi nihin ni caan ah kan theih ding ka duh. Hika hin a tuan biaram men lawng in thei hram hlah usih. A sung cangmi Satan ral hi ni nih kan Pathian ṭih in a zaam lengmang mi pa nih hin thil sunglawi tampi ai ken ve. Vawlei taksa nuamhnak nih hin thil sunglawi tampi ai ken ve. Vawlei hriamnam tampi ai ken ve. Abner nih hin a hriamnam ai kenmi kha Asael nih ka chuh ko lo a ti a dawi. Nihin ni ah vawlei cung thil ka lak ko lo, vawlei cung thil ka lak ka hmuh ko lo ti i mah co lo ding Bawipa nih pek lomi thil he le maw ti minung taksa sinak kan dawimi kha kan ca ṭih a nung tuk ti hi dawtmi zumtu vialte kan vun theih dingah Jesuh min in vun chim ka duh. Kha Asael nih cun Abner cu a dawi. Kehlei zong orhlei zong a pial duh lo, kehlei zong a pial duh bak lo. Ding teu mo te na dawi. Hi mi pa ka dawinak in ka thi te sual lai ti hi Asael nih a ruak a hngalh lo lio ah Abner nih ai thawh le a hnung let a vun hoi i Asael hung ka dawi ti hlah, kir ko cang law a ti. Ruahnak a hei pek. A tuah ti lo dingmi a hei chimh. Asael ka dawi ti hlah law kir ko cang law. Dawtmi nih hin nia na theih ding ka duh. Sual rianṭuannak, vawlei taksa sinak na dawi peng ahcun aw, cu ni cun ni ni khat khat ah kan nunnak a kan lak in a kan thah khawh ti kha hika Bible bia nih a kan cawnpiakmi si. Asael nih a duh lo i a dawi lengmang, a dawi lengmang, a dawi lengmang i a voi nihnak Abner nih ruahnak a pek ṭhan. Asael ka kirtak ko cang. Na orhlei talam na kehlei talam pial law tlangval pakhat kha hei that ko law a hranchaw le a thil thuam kha va la ko. ka kut in dawh kan thah lai cu. Asael nih a duh lo thihnak a dawi lengmang ruahnak cheuhmi a duh lomi pa Asael fimchim lengmang nak a duh lomi Asael ralrin pek lengmang mi a duh lomi Asael cu Abner nih a fei chek bakin a vun khawh ciammam cu aw a thin hmaka bakin a keng le tleng put thi ko. Asael a thihnak hmun a phanmi paohpaoh dir con ta lo in an um lo. Dawtmi nihin ni ah ka chim duh. Asael hi ral kut in a thi ding a si hrimhrim lo. Bawipa nih teinak a pek cangmi pa si. Zeruiah fale hna David kehlei le orhlei kut i a hmanmi minung raltuk thiam rangtum tlik a mumi bantuk sazuk bantuk i tlik a cakmi raltuk a thiammi Asael cu a sung cang ciami Abner kut in zei ruangah dah a thih? A dawi pengmi cu dawtmi nihin ni ah vancung in Pathian nih a hlonh cangmi Satan le a party pawl zeizong vialte nei ai chim vemi hna hi an kut chungin thil lak duh hlah. Bawipa kut lawng in thil kan la lai. A kut chungin thil lak na duh ahcun na dawi ahcun a kut in kan thi sual lai. Dawtmi nihin ni caan ah Bawipa kan Pathian hi maw ana a hmang lo cu by force bak in na duh lo ah na duh zong ah ti khi Bawipa nih a ti lo cu. Ne nih Bawipa nih a kan pekmi fimchimtu Thiang Thlarau kan nei, ruahnak kan nei. Pathian nih cu a kan pekmi Timote cakuat ah zeiti mi tampi cu an chiaṭha thleidannak thinlung kha zei an rel lo caah an rawk. Tuchun ni ah Bawipa nih a kan pekmi ruahnak a kan cheuhmi thei cang hna usih. Asael kut in Abner kut in Asael a thi ko. Dawtmi nihin ni caan ah thihnak a dawi lengmang mi pa Asael bantuk si hram hlah usih. A pahnihnak sinak dirhmun ṭha tukmi pek si ko na i dirhmun ṭha te pek siangpahrang innchung te nuam te um khawh siangpahrang ṭhutdan i ṭhut khawh siangpahrang tirawl ei khawh siangpahrang sin i um khomi si ko nain le siangpahrang nih dawt tuk ko bu i siangpahrang sin i a um duh lomi pa Absalom na mitthlam in hei suai lo. Absalom cu David siangpahrang nih hrinmi fapa a taksa ṭha, a pumrua ai daw, a sam a ṭha, amah bantuk an um lo ti tiang in a ti. Ai daw bak. Asinain thil sual pakhat te a vun tuah i a unaupa Amnon a thah i Absalom nih Amnon a thah ruangah a pa inn ah tlung ngam ti loin ramlak ah a zaam. A pa inn ah tlung ngam ti loin ramlak ah a zaam. Nin na vun thei ding ka duh. A pa David nih hin Absalom i a inn a rung tlung sa Absalom Amnon cu a thi ko cang teh tiah a pa ai lungsak ko i a fapa kha a pa thinlung in a ngaihthiam cang ko bu ah Absalom hi a pa sin um a duh bak lo. Ka pa sinak ka chuh lai i siangpahrang ka ṭuan lai i a nawl neihnak vialte ka chuh lai a ti i Absalom cu a pa inn nuam a kaltak. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih hin a kan daw lo a si lo. Kan dihlak in Pathian dawtmi kan si. Pathian hna kartenmi kan si. Pathian nih a venmi kan si ko bu ah Bawipa vennak chuahtak i mah duh Absalom i tlon khawh dawh kan si cu. Absalom cu a pa dawtnak innpi a chuahtak riangmang ko. Damia bantukin tapung ah tapung bantukin ramtang ah party a form ciammam le zeimawzat a pa minung cia simi a pa ramchung minung cia a simi lila khan a pa a do. A pa ram minung hna an thinlung a fir ti kan Bible an hmuh kha. Mah cu thinlung a nei. Tuchun ni a ṭha tein na ruat lai. Bawipa nih a kan pek cia lila mi, Pathian ram ta, Pathian ser cia mi, Pathian nih nunnak kan pek mi, damnak a kan pek cia mi lila hi Pathian dohnak ah Pathian lungfahternak ah kan hmang sual maw? Tuchun ah hin aho thawng in na dam tiah bia in kan hal hna selaw ka pa nih a cawk, ka nu nih a ka cawk piak, ka pu ka pa nih ro tampi an kan chiah le keimah nih ka cawk a ti kho dingmi kan um lo i zei thawng in na dam kan ti hna selaw Bawipa thawng in. Aho thawng in na cawl khawh kan ti hna selaw Bawipa thawng in. Aho thawng in na eidin khawh kan ti hna selaw kannih Pathian a zummi nih cun Bawipa thawng lawnglawng in a si ti lo cu chim awk kan nei lo. Zaangfahnak lawng a si. Ee, hlan kan phuah piak. Zaangfahnak lawng ziangkim hi a zaangfahnak. Kan nung kan cangvai thei hi a zaangfahnak. Nin nih Bawipa zaangfahnak, Bawipa dawtnak, Bawipa vel tein na donmi thluachuahnak, na ngandamnak hi aw, Bawipa a ngaih a chiattertu kan si sual lai. Absalom a pa nih a dawt tukmi pa kha a pa neih cia lila, a pa ram chung minung lila hmangin a pa ralkap le a pa tlangbawi le a pa ralbawi cia kha an thinlung a fir ciammam hna i a pa doh kho. Nihin ni ah David siangpahrang nih hin Absalom ṭih ah a zam. Tuchun ni ah kan thei ding ka duh. Pathian nih kan sual bantukin kan lehrul sual selaw a nung kho ding kan um lo. David nih Bawipa ka sualnak bantukin rak ka lehrulh law ahohmanh a nung ding kan um hnga lo rak ti bantuk khan tuchun ni ah kan sual bantukin Bawipa nih kan lehrul selaw ahohmanh a nung ding kan um lo. Asinain aw David siangpahrang nih Absalom hi ni khat khat ah lung a fim te lai i keimah sinah a kir te ko lai ti ruahchannak te he a siangpahrang ṭhutden a ṭum tak le Absalom zamtak in tlangchang a kai horkuang an zam a kenkip lo Absalom David cu a zam. Absalom hi a pa inn chungah a rat zongah Joab hmangin Absalom can va lem i a pa inn chungah ra phan ṭhan ko nain a pa inn chungah phak zongah fatlon le tlong duh ti lo i fa um in a um duh ti lo i a um tuning kha ral ṭhut in a ṭhu cang. Dawtmi nihin ni ah hin aw Bawipa dawtnak chung te um ko bu i Pathian doh khawh dawkaw si cu. Pathian dawtnak chungah kan um ko kan ti buai hin Bawipa lung a fahter khomi Bawipa nih a dawtmi ka si ti i hngalh ciahmah bu tein Pathian lung kan fahter sual maw? Kha Absalom cu a pa do in a pa sin um duh lo i a kenkip la a zam i ral a thawh i a um len zongah a pa sin a rung phak ah khan a pa nih a rak hnamh ti rih khawh. Samuel chung kha rel hmanh Samuel 2 chung 13 14 chung lei kha rel law Absalom cu a pa nih a rak hnamh rih. A pa ṭang a rak phan le a hnamh rih. Dawtmi nih nih zeitluk i kan sual kan palh ko bu zong ah Bawipa nih hin a kan dawt ko dakaw. Bawipa dawtnak zei rel piak lo ding i a pam tuk hringhran, a pam tuk hringhran. Pathian ṭhatnak zei rel piak lo ding hi a pam tuk hringhran. Cun maw zohhmanh Absalom cu raldohnak ah a pa cu doh lengmang, a pa doh lengmang i David ralkap pawl nih David sinah siangpahrang pa Absalom hi kan doh ve ko cang lai. Absalom ral hi kan doh ve ko cang lai. Nihin ni ah hin aw na theih dingmi ka duh. Bawipa dawtnak na zamtak lengmang, na zamtak lengmang i Pathian ṭhatnak na zamtak lengmang i a khamhnak chungah um duh lo i Bawipa ṭhatnak chungah um duh lo i na nun khua na sak ahcun ni ni khat khat ah nangmah lei ah vanchiatnak a hun i mer te lai le na sia vang te lai cu. Na sia vang te lai cu. Isaiah ngan pakhatnak kan vun relmi te kha ruahnak kan cheuhmi nan duh lo, fim kan chimhmi nan duh lo caah kei zong nih nan vanchiat le nan vansan caan ah kan nih men ko hna lai. Nan ka auh lai, kan cohlang ve ti lai lo ti bak ko. Nin kan Pathian hi aw minung holh ai dawh lo ngaimi vun hmang hna usih law nuar a hmang cu, thinhan a thiam cu. Mu kan Pathian thinhan a thiam cu. A ṭha tuk ai te na duh pon tlon tak tlon hnawh hlah. Nin ni ah mi piangthar ri lo, mi piangtharnak pan cang, piangthar cangmi nun a duh nung lo i a nungmi hna na nun si lo Bawipa sin a kir law Bawipa ṭhatnak kawl ṭhan hnik. Kir caan a za cang lo maw? A hrin ṭhan lomi a tlaumi kan tampi. Hrin ṭhan ko na bu tein Bawipa dawtnak hngalh cang ko na bu te i Pathian duh lo zong ah a tlaumi tampi kan um rih. Kha nihin ah Absalom cu a pa nih ai ṭhit hruaimi ralkap pawl nih an dawi i David nih ai thaw Absalom kha keimah ruangah a nung bu tein ka sin a vun rat pi aw ti bak kho a thi a siang bak lo a nung bu tein ka sin a ra seh zeicahtiah Absalom nih hin ka dawtnak a pemh rih lo ti a hngalh ka dawtnak a pemh rih lo ti a hngalh. Absalom cu raldohnak ah cun an dawi i rangtum ai cit i ka luatnak ding a si tiah ai ruahmi aa bochanmi rangtum ai cit ai dawh tukmi a sampi cu ai hlok thluahmah a hlam ai hlok thluahmah. Ramlak ah cun a tli. David ralkap pawl nih an dawi i kan Bible a mak tukmi cu ruah phak lo pia duk tiah an i tong ko. David ralkap pawl le Absalom cu ruah phak lo pia lamte a si lai cu an vun i tong duak ko. Dawtmi nihin ni aw ruah ciammam ten ka thi lai a ti ngammi kan um lo hi aw. Thihnak timi he hin ruah phak lo pi hnan kan i tong te lai duk aw. Mi cheukhat tampi capo nih chuak an saih le khamhnak kong hi ka dua ziam he pianthar hna na panh cang lo e pianthar le hna panh cang hnik lo bawipa lei kal cang hnik van tian ah ka thi lai te bawipa ka ngaithiam ka ti lai le a kan huk cha lai te bawipa ka ngaithiam ka ti lai le bawipa ne ka ngaithiam ko lai me cun hei ti salam le capo aw sawn men khin Pathian khamhnak conak ding kong han chim le zeiti ka thih lai kan hngalh ṭung lo. Minung nih thihnak ding kong ah kan hngalh lomi zeitik ah ka thi lai, khuazei hmun ah ka thi lai, zeitin dah ka thih lai ti pe kan hngalh khawh bak lo cu. Dawtmi nih hin nia hnabei in kan nung. Minung cu zeitik poah a thi kho kan si caah na theih ramlak pangpar le minmei bantuk men ram pangpar bantuk men kan si caah minung nunnak hi uanpi awk a tlak lo. Cucaah cun ni nih ruah phak lo pi in thihnak ral a simi he kan i ton tikah nang zeitindah na um lai? Na pa lung na fahter lai maw na pa na lawmhter lai dah? Absalom cu a lau tuk le a rangtum he cun he cher ramlak lei ah a zam i a rangtum nih cun a zampi i a sam ai hlokmi cu kuh thingkung ah ai thlai le van le lei karlak ah ai thlai i a rangtumpi nih cun hngak ti loin a zam tak. A himnak ding rang a timi nih a zam tak ai uan tukmi a sam nih thlai. David ralkap David ralkap pawl nih an hmuh tikah a tawinak tein Absalom cu thingkung cung ai thlainak in an thah ko. Thi ko. A ruak cu an thlak i ti. Hi ka hin maw Absalom i zaang a fak tuk ti ko. A dawtnak hngal lo pa chung inn chung i um duh lomi pa, pa rumnak chung i a um duh lomi pa, A pa inn chung i thlan ṭha ṭha, inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha, hmunhma ṭha ṭha a um ko mi ah khan aw so Absalom hmunhma a ting ve ti lo i ramlak i khur pakhat pi chungah a ruak cu an hlonh le a fah ning siangpahrang fa ve lo bang David i dawt ve lo bang dawtmi nih hin ni ah Pathian dawtmi fa ve lo bang ziah mi nih an kan nihsawh lai. Pathian dawtmi fa ve lo bang ziah kan lung kan kan re theih lai. Pathian dawtmi fa ve lo bang ziah zum lo tu bantuk kan um lai. Dawtmi nihin ni ah Pathian dawtmi fa kan si. A caan a um lio te ah hin lungfim a za cang lo maw? Absalom a thih tiang bak a pa dawtnak sungah a kir duh bak lo i thlan zong a nei lo i lungkua chungah an hlonh bak le khur chung an hlonh i lung in an cheh lengmang i lung in an cheh lengmang a huammi pawl lung in an cheh le a thlan khat put khur khat put in lung in an cheh le tuchun ni tiang Absalom thlan ti si ko. Nihin ni a vun ruat hnik. Mah cu Absalom thih cu a pa an chim ngam bak lo. David an chim ngam bak lo. Zeicah a celh lai lo, a celh lai lo. Asinain ni ni ah ṭha tein na ruat lai. David fale pahnih an thi i a thimi tampi lakah Baibal nih a vun langhtermi siangpahrang nun a thlen baktu pahnih thimi cu Bathsheba he an hrinmi fapa te a thi i Absalom a thi i David Bathsheba he an hrinmi fapa te a thih lio ah khan cun David nih a chuahtak cangmi siangpahrang ṭhutdan a kai i a chuahtak cangmi rawl a ei i a kal duh ti lomi biakinn a kal. Absalom thih ni ah cun a ṭhut cuahmahnak siangpahrang ṭhut dak in a ṭum bak le a ei cuahmahmi rawl a ei duh ti lo i ai fenh aimi siangpahrang thuam zong ai fenh ai duh ti lo kha na ruat lai. Bathsheba he an hrinmi fapa cu David nih kan i tong ṭhan te lai a ti. Absalom cu David nih kan i tong ti lai lo ti a hngalh caah nangmah thihnak in keimah tu hei thi deuh ning law ka na nun chung tal ah hin ka neh hnu tul tal tu ah hin na vun fiang hnga i na lung a fim deuh hnga ti kha David ṭah hla si. Dawtmi nihin ni ah hin aw ṭha tein ruat nik. Ni ni khat khat ah kan nunnak a dih lai. Ni ni khat khat ah kan nunnak a dih lai. Vawlei kan chuahtak te lai. Kan ruak cungah kan nu, kan pa, kan u, kan nau, kan Khrihfabu, kan pastor, kan rianṭuan hawi hna. Kan ruak cung i an vun ṭah ding ning le an vun tuar ding ning kha vun ruat hmanh. Mi piangthar thih cu aw Bawipa ai lawm. Hrin ṭhan lo thih cu Bawipa a lung a fak. Absalom a thih ni cu David nih a siangpahrang ṭhutdan pi a chuahtak le rawl a ul le a ṭap le rawl a ei duh ti lo i an ral tei ni cu an ngaihchiat le an ningzah le an mi hmai an khah lo ni ah a cang ti kha kan Bible ah na hmuh lai. Dawtmi nihin ni ah Absalom thih bantuk in na thi sual lai i Bawipa dawtnak ṭangpham manh lo na thi sual lai ti hi na phang pah ve lo maw? Kir caan a za cang lo maw? Lungfim a za cang lo maw? Kan nikhua caan caan chia si ti na theih ṭung? Caan ṭha kan neimi te hi sawksam in lohtlau ter lo ding pei a biapi tuk hi. Kan vawlei khua caan a chia tuk cang. A chiat kong hi nangmah nih na theih. Zapei cungah vawleipi na tlawn. Khoika ram hmanh in thawngvang ṭha theih ding a um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi fapa rat lai nak ding caan a naih tikah cun hi bantuk hi bantuk hi bantuk pawl hi nan theih lai a kan timi a tling dih cang. Ninia kan Bawipa Jesuh Khrih zeitik a rat lai kan hngal lo. Zeitik in a thih lai na hngal lo. Ready peng in rak um cang. Lungfim a za cang lo maw? Bawipa sin a kir caan a za cang lo maw? Nihin ni ah hrin ṭhan lomi na duh paoh na tlau. Hrin ṭhan cang ciami zong kan duh paoh in kan nun hi aw. Na taksa nih a tuar te lai dakaw. Hrin ṭhan lomi hna na thi tikah na taksa thi lawng si lo, na thlarau zong a thi rih chap lai. A rin ṭhan cangmi hna kan taksa hi aw chantling lo i vawlei kan liam ding Bawipa na kan sianmi kan si ṭung lo. Nunsaunak Bawipa nih miding mi hna sin a pekmi si. Bawipa nih chantling ten nung hna seh ti a kan duh. Kha kha ka lei ka kir tak cang lai. Absalom cu a pa lung a fahter. David siangpahrang pa ngeih a chiattertu pa Absalom. Tuzing caan ah siangpahrang fa ve lo bang, siangpahrang dawtmi ve lo bang, ihnak nei lo bang, ramtang ah thi, khur chungah an hlawt, mi nih lung in an cheh, khur kha a thlan ai cang. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih aw a sunparnak hrawm ding in a duhmi kan si lio ah hin Satan diriam tawk te i kan nunnak a dih ding Bawipa nih kan siang lo. Kir caan a za cang lo maw? Kha a pathumnak lei ka kal lai, kan caan nih a kan daih lai lo. Dawtu pa dawtnak fiang te hngalh ko. Co dingmi zong hngalh ko, Bawipa thluachuah zong co ko, sinak zong ṭha tein neih ko cang na i sinak hman a thiam lomi pa, umnak ding hmun a thei lomi pa, a thiam lomi pa, fapa tlau pa, na mitthlam in hei suai. Luk thawng ṭha an palei nga mipa pakhat nih fapa pahnih a neih. An pahnih ca dingah ro ṭha tein a khon. A pa nih hin an co dingmi ro vialte a khonpiak. An pahnih tein a pa inn te khua an sa, thaithawh zanriah mun khan an ei nuam tuk in an um. Asinain fapa hniang a simi pa nih cun khua rua ding. Zia ka co ko dingmi thil a simi kai nompi hnga lo maw? Ka duh pon te ka hman lai ti thinlung a vun nei bak le a pa sin a liklak a kal i ka pa ka co hnga dingmi ka ro vialte rak ka pe law kei cu na inn in ka kal lai ti bak ko. Dawtmi na inn ni ah na ruat lai. A pa nih hin pate a ngah rih lo, na co caan a za rih lo ti hi thlauh khawh a si ko nain a pa nih a thlauh bak a thlauh bak lo. Thlauh bak lo. Ke a sia cun nangmah duh ning te si na ka hal fam cu te a ti i rava cheu bak le a pa nih a pek. A co hnga dingmi bak a co. Dawtmi nihin ni ah rocotu pa cu a kum a upat i a tlin rih hlan lo cu a pa nih rokengtu nan ken piak. A caan a tlin tikah a sin an pek. Dawtmi nihin ni caan ah vawleicung thluachuahnak kan timi aw Bawipa nih kan co dingmi thluachuah a kan khonpiakmi a kut i a kan humpiakmi si a ho ta hmanh si lo keimah ta nangmah ta te ah Jesuh Khrih ah Pathian nih a kan pek bakmi asinain a hman na thiam lo i a tonghtham zia na thiam lo i ngakchia thil duh in na duh sual i ngakchia thil tong in na tong i ngakchia nom in nom na timh bak ahcun kha thil khan ca ṭih nung cemmi si. Thluachuah don lo nak in ṭih a nung deuhmi thluachuah don thiam lo hi si. Kan i Laimi le bang cu sifah ruangah in kan rawk lem lo ti ko si law sifah ṭha ka ti duhnak si bak lo hi aw. Neih lo hi kan rawk lem lo hi neih lo ahcun tangdor kan thiam neih lo ahcun mi tangte kan i dor neih lo ahcun nei lo tlon ten tlon kan thiam nain kan vun neih deuh kan vun rum deuh a zeimawzat a ting thawng hrawng ma ting za maw taih le ka nih hrawng kan vun um cang ahcun aw kan rumnak man kan thiam ti lo le mi cheukhat le bang cu Pathian tluktaknak na kan hman i vawlei cung ai dawh lomi inn lak tiang zong i dawh lo i va nunnak tiang in kan hman kha pin kan nangmah te va chap kan theih dih. Fapa tlau pa zong cu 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 neih lo ruangah tlau lo cu a neihmi te kha aa tlaupi bak cu a rumnak bak kha ai tlaupi a pa nih a khon piakmi ro bak kha a tlaupi le a caan zat hlan bak ah ka pe ti bak e sine seh pa te na co dingmi si ko te a pek bak le a pa thilri vialte tangka thlen dih le a zuar dih i a pa inn a chuah ta. Nihin ni ah hin aw Bawipa dawtnak a hngal cangmi hna hi na nunnak ṭha tein ruat hmanh. Bawipa rak ka hruai ti ṭung i Bawipa hruainak ning i um a duh lomi Kan Baibal bia ka pa nan ka ti ṭung i Malakhia ngan pakhat ka pa nan ka ti ṭung i nan pa bantuk in nan ka upatnak ka theih ṭung lo nan ka biaknak ka theih ṭung lo Bawipa nan ka ti ṭung i nan bawi bantuk in nan ka upatnak zong ka hngalh ṭung lo tiah Israel mi hna sinah Bawipa vuivai le tuchun ni ah kan ram ah Pathian fa simi hna zumtu hrin ṭhan cangmi hna Pathian kan pa nih kan a kan pekmi thluachuahnak kha a caan lo pian na duh paoh i cen dingah Bawipa na kan pekmi si bak lo ti kha a theitu nangmah na si a theitu keimah ka si. Fapa tlau pa cu a pa pekmi ro he a chuak ko. A duh tawk in a hman. A duh tawk in a cen. Zu a ti, sa ti, vawleicung taksa nuamhnak a phun phun a va tuah ko. Dawtmi nihin ni ah nan taksa nan duh paoh in kan pum kan duh paoh in nuam kan tinak paoh in kan va nun hi Bawipa lung a fak ziar a ṭin a dam ah in by force in Pathian nih kan ban a kan tlai kan khun a kan tlai lo cu. Pathian dawtnak hngalmi fale hna Eden dum ah thingthei na hi lai ah khan Pathian nih an kut a tlai lo dah kaw. Pathian nih an kut a tlai lo dah kaw. Cucaah tuchun nih ṭha ten thei Pathian nih kan taksa, kan thinlung, kan thlarau dihlak in kham a duh i kan thlarau van kan kai lawng a za bak lo i kan taksa hrimhrim in Pa innchung te ah a nuamhnak kan innchung cen ding le Pa innchung te ah lunglawm te um ding in Bawipa nih a duhmi kan si. Hallelujah! Kan thlarau van a kai lawng a za lo hi. Tuan duh sang nan hmai ka a dirmi pa Pathian dawtnak ka hngalh hnu ah ka thlarau van a kai a za ko cang tiah ka taksa duh poi vawlei hmang ding in Bawipa nih a khamhmi ka si lo. Nang zong na si lo. Kei zong ka si lo. Bawipa nih tinhmi nei te na kan khamhmi kan si. Fapa tlau pa cu a pa inn chungah um duh ti loin a duh paoh in va kal i a neihmi chaw vialte va hman dih, nungak a ti, tlangval nuamhnak a ti va hman tikah a donghnak ah cun vok rawl pe bo a va phan. Nihin nian aw vawlei cung kan neihmi chawva tham cu a dih zau lai cu. Vawlei cung kan neihmi thil tham cu a dih zau lai cu. Dawtmi vawlei cung i nai nuamhpi mi nuamhpi awk an tlak taktak lo cu. Nuamhpi awk a tlakmi cu Bawipa dawtnak lawng dawk a si cu. Hallelujah! Bawipa nih kan fianter seh. Fapa tlau pa cu a neihmi a dih. A neihmi a dih. A hawikom nih an kaltak dih. Ka kawi, ka hawi a timi hna, a pawngkam i ai hel lulmi hna, a pawngkam i a zit bak i ai zimi kha an um ti lo. An kaltak dih. Amah lawng bo ah chian a hung tang i mirum pa vok rawl pe bo a phan. Fapa tlau pa i a thinlung voikhat a pakhatnak ah vawlei cung lawmh chaw hlawn lawng zoh. A pa dawtnak tu zoh ti loin vawlei cung i a co dingmi thluachuahnak, a co dingmi nuamhnak lawng a zoh tikah lam a pial bak ko. Amah nuamhnak lawng a duh. Ka pa thinlung zeidah a lawh lai timi a tuak lo. Ka pa nih zeitindah a ruah lai timi a tuak lo. Amah nuamhnak lawng lawng a duhmi pa si. A pathumnak fapa tlau pa hi neihmi hmanh a thiam lomi pa. Thluachuahnak hmanh a thiam lomi pa. Neihmi chawva hmanh a thiam lomi pa. A sawksam thluahmah le a donghnak ah cun vok rawl pek bo ah phan. Ni nih a dawtmi Pathian fale hna, tlau thai i vok rawl kuang hram i kan nunnak a dih ding cu Bawipa nih hung kan siang hram hlah seh. Bawipa nih cu kan siang hram hlah seh, kir caan a za, lungfim caan a za cang. Zau fapa tlau pa cu vok rawl peknak hram i a ṭhut ah khan aw behawng hmanh einak a nawl a nei ti lo i behawng hmanh a ei kho ti lo. Cu ah cun ti a lung a hung fim ṭhan i ti bak kha kan Bible ah. Fapa tlau pa cu a lung a hung fim ṭhan i a hmaisa bik i a ruahmi cu e ka pa nih a rak ka dawt tuk kha te. Dawtmi nihin ni ah vok rawl hram i a thi dingmi si loin pa dawtnak lei ah kan dirhmun te a panh ṭhantu kan si ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Ziah ka pa inn ah cun sal hmanh nih pei rawl an neih kha ka pa fa lo bang rawl lo ma ka thih ko lai a ti i a fapa cu a pa sin a ra kir i a pa nih na hnawm tuk, na thur tuk, na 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 hnipuan a chia tuk, na rim a nam tuk a rak ti bak lo hi. A pa nih a fapa cu lunglawm tein a rak pom i a vok rawl peknak a kut hnawmmi zungbun arbun, a vok rawl lamhnak vok ek a lamhnak a kedan a kedan a rak dan, vok he mun kan i khuan saknak a angki a chia tukmi vialte a pa nih a rak thlen dih le amah lunglawmhnak ding caah cawtha va thah i puai a tuah piak i amah thangṭhatnak ah a inn chungah an lam i an kui i Bawipa an thangṭhat. Nihin ni caan ah dawtmi Pathian fale hna, kir caan a za cang lo maw? Hrin ṭhan cangmi hna, na tlaunak hmun in kir ṭhan a za cang lo maw? Hrin ṭhan rih lomi hna, hi can zei can diang dah Bawipa na zamtak lai? Kir caan a za cang lo maw? Kan umnak hmun cio in kan lungfim cang seh. Kan Baibal bia zeiti fim chimh a duh lomi phungthluk bia te kha a donghnak te ah kan vun rel ta lai. Aw phungthluk bia a ngan pakhatnak te kha a donghnak te kan vun rel lai, kan donghter cang lai. Zeicahtiah lungtlawm pawl cu anmah pialnak nih khan a thah hna i Mihrut hna cu zei ruak khak loin an umnak nih khan a hrawh hna. Sihmanhsehlaw ka bia ngaimi cu him tein an um lai i vanchiatnak zeihmanh ṭih loin zalong tein an um lai. Bawipa bia ngai hna usih law vanchiatnak he tong lo ding kan si lo. Vanchiatnak kan ton zongah ṭih lo tein zalong tein um khawhnak ding cu Bawipa dawtnak chungah si. Nihin ni ah duh paoh i tlon caan a si ti lo, kir caan a za cang lo maw? Thihnak a dawimi pa Asahel bantuk si hlah usih. Pa le dawtnak hngal lo i thlan khur hmanh nei lo tiang i vawlei khur chung i hlot lakmi Absalom bantuk pa le ngeih a chiattertu si hram lo tein fapa tlau pa bantuk in tlau ko hmanh hna usih law nihin ni ah dawtu pa sinah kir caan a thiammi si hram hna usih. Kir caan a za cang lo maw? Bawipa nih kirnak ding lam a kan chim i Bawipa sinah kir a thiammi kan si khawh nak lai Pathian na bia kan dihlak ca thluachuahnak a kan pek cang caah kan Pathian min thiang thang ṭha seh. Amen. Thla ka cam lai, donghnak kan vun tuah colh lai. Thla cam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi a lianngan kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk. Tuzing ah na thawngṭha bia Asahel le Absalom le fapa tlau pa nunnak hmangin na kan cawnpiak i Bawipa kan Pathian hrin ṭhan cangmi zong nih kan tlaunak hmun kan i fian i hrin ṭhan rih lomi zong nih kan tlaunak hmun kan i fian i kan kir ding ning te a kir zia kan thiam dih cio nak lai. Bawipa cawnpiak a thiam tukmi Thiang Thlarau nih pumpak nunnak cio na kan cawnpiak na kan hngalhter lai caan na min thiang thang ṭha seh. Tuzing ah na thawngṭha bia theitu le ngaitu vialte vawlei ram cung khuazakip i ummi hawikom dawt dihlak cungah le zumhnak a kan unau vialte hna cungah a dong bal lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau lamhruai umpi hnangam daihnak cu tu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.